Какими мы увидим это О, зарабатывать. привет, ребята. Здорово, чё ты, как сам? Да, нормально, а ви як? Тоже пойдет, что ты делаешь? А ничего, тут сижу в чат рулетки. Чат рулетки. Ну. Что сегодня полезного за день сделал? Сегодня у меня выходной. Выходной? Ну. А у вас? А что вы полезного зрабілі сегодня? Что говоришь? А вы что за сегодня полезного зрабілі? Да на самом деле А так, что робіце полезного для общества, так сказать? Где працуеце? Где робіце? По-разному, братик. Ну, на стройке где-то так, по-разному. На стройке? А кім на стройке? Ну, рабочий. Мы же работяги обычно. Люди. Что-что? Кем? Слушай, я не понимаю, что ты делаешь. Не понял, еще раз. Что еще раз? Ну я ж пытаюсь у тебе. Ну. Что делаешь? Я спрашиваю у тебя, а где вы на стройке робіце? Что, кім О, ну робіце? ты знаешь русский язык, так разговаривай по-русски, бля, зачем ты? Та Мне я непонятно. по-белоруску з тобой размаўляю, ты за мной размаўляй по-белоруску. По-белоруску? Ну, а кто ты такі, каб мне указывать, на якой мове мне размаўляць? Ты с праздником тебя, ты че купюра там познакомь? Это вас с праздником, девочки. Это вы две девочки, да, вы лесбияночки. Сколько полосок у Вы тебя? лесбияночки. Сколько полосок ты ответишь? Что-что? Зачем ты очки сделал? Полосок сколько на тельняшке твоей? А табе навошта гэта ведаць? Што табе дасць гэта інфармацыя? Ты можешь цифру назвать или нет? А ты хочешь Или ты палічыць? просто напя- Хочешь палічыць? Да ты чепуха мимо напялил просто, блядь. Петлюру, сука. Навошта вы Ні. мяне абражаеце? Што вы ім дрэннага зрабіў? Валера, сними очки. Я не Валера, я Грышка, трактарыст. Грышка? Грышка? Меня Грыша зовут, а тебе як зовут, ёлупень? Меня зовут Станислав. Стасик, ты Стасик? О, быў у мяне сябра такой Стасик, калісьці паехаў на Расею на заробкі, ну не, і не вярнуўся, ну не. Да. И что случилось? А я не ведаю, усіх грашэй падалжваў і паехаў, ну і не вярнуўся, не ведаю. Можа, дзе забілі яго, там не Ты ведаю. на На Расею. белорусском языке разговариваешь? Я по-беларуску размаўляю з вами. Ну. Да, слушай, у тебя очень у тебя хорошая речь. У тебя Ну я белорусская. ведаю, а як? Я ў школе вучыўся калісьці, мяне вывучалі беларускай мовы, так. А вы якія мовы яшчэ ведаеце? Слушай, я не изучал никакие больше языки. Ты толькі расейскую мову ведаеш ці не? Да, мову русскую пока что. Я зразумеў. А недзе быў за граніцай ці не? Разумела, ты Слушай, нет, не было нигде. Нідзе. Беларусь, кстати, А ты з был. якога горада? Краснодара. А, Краснодар. Я там бываў калісьці, ну. Ну, да. Ну, бываў, ну. І ў Ростове бываў, у Краснодары, і ў Сочы бываў, ну. А вы о чым тут размаўляеце? Сейчас ты где? Я ў Беларусі. Я з Новай Гуты сам, з вёскі. Что за вёска? Новая Гута называется. 7 километров от границы с Украиной. Ага. Ну и чё ты, за кого вообще? За кого? Я за Беларусь, я не ведаю ваших этих справ. Ты не лезешь, да? Ты Жопу нейтральный, ставишь? нейтральный. Жопу ставишь на район? Ну я ж не твой батька, ну. Ну, Мы который на с ним- районе жопу ставил, а позднее не ведаю, кто твою мамку Мой кончил. батька. Ну, и тебе отчим воспитывал. Ты, ёлупень. Слушай, в натуре ты Шнуров. А покажи свою эту подружку, хай потявкай трошки. Ты знаешь, что такое? Эй, чекай, не Ну, кидайся. Чому ти кидаєшся на мене? Сьогодні я питання задаю тобі. О, Здоровенький показав, були. молодець, молодець. Гарний хлопець. А що таке ти гарний хлопець? Я не ведаю, я по-белоруску розмовляю, ти не, на нейкай іншій мові розмовляєш тепер. Ти коверкаєш І свою що? русскую языку. Ось. А ты бурат? Знаешь, кто Ты такой бурат? Серега Чаму ў цябе Шнур? такія вочы вузкія? Ты бурат? Серега Шнур. Серега Шнур, знаешь, что такое? А, гэты Не знаю. Не знаешь? Не. А что, он основны А на кто- районе у вас? Ці кто? Ну ты похож на него сильно. Это у нас такой есть певец. Ён у вас основны на районе, ну не? Серега Исполнитель. Шнур. Шныр. Подай, принеси, ну не? Не, ну это ты зря так это, Чаму? сказал. А ты паважаеш Сережу Шнурова? Ты ж человека не знаешь, зачем ты говоришь, то шнырь, то не шнырь, ты что Не, определяешь ну людей? Сережа Шныр я ведаю такога, ну. А? Сережу Шныра я ведаю такога, ну. Ему Путин подай, принеси. Уйди, не мешай, там щось там такое, там я слухаў. Так ты на человека сказал, знать про него Да не які ён знаешь, а чалавек, говорить. гэта не чалавек, гэта ёлупень. Такі самы, як і ты. Ну что ты на Ты чё меня ты узираешься? Что, спадабаўся табе? Не-не, я не по мальчикам, не-не. А что ты в очках, я не понял, стесняешься или что? Или А- скрываешься? А мне яскравыя попадаюцца сюды, таму, ну, вочы баляць ад іх, ну не? Ну такія, як ты, Прячешься? попадаюцца, ну не? Короче, Вось, і прячешься. таму я в акулярах цяпер. В окулярах? Ну, гэта акуляры, по-беларуску это будзе акуляры. Красавчик, а что в тельняшке? А гэта трафейная. Гэта хлопцы з Украіны вайсковыя мне трафейную прыслалі. Знялі з мальчыка ў трусіках расейскага. Мне прыслалі ў падарунак. Вось. Тебе белорусы То, не, Прислали мне так, ВСУ мне тельняшку хлопцы са... трофейную. Эй, чакай, так, мне хлопцы са Збройных сілаў Украіны прыслалі такую трофейную, ну не? Вось. ВСУ? Да, ВСУ, так, ну, это Ну, наши ВСУ хлопцы. прислали тебе тельняшку трофейную. Чакай, мы беларусам дапамагаем. Ты лично помогаешь? Так, лично помогаю им. А чем помогаешь? А я ему ў 22-м годзе скідываў каардынаты, дзе знаходзяцца расійскія ваенныя, бо да нас папрыязджалі вашы ваенныя, ўсё пазасіралі ў нас у Новай Гуце. Не? Гэтыя такія самыя, як ты, вузкаглазыя такія самыя, ну не? То я здаваў А, каардынаты, всё дзе яны понял. знаходзяцца, каб па нім біць можна было джавелінамі і байрактарамі, ну не? Во. Понял. А вы что, Короче, п'еце? Батька вас распустил там, ты что-то куда-то откололся, да? Що, які бацька, Поэтому и гэты? в очках прячешься. Хто гэты? Что там КГБ? КГБ как, нормально? Паважаеш Тебя не ищут? бацечку? Паважаеш бацечку? Батька, да. Красавчик. Ну. Мне кажется, КГБ уже тебя ищет, наверное. Ведаеш, што я табе магу сказаць, што я твоё КГБ і твоё ФСБ. Ведаеш ці не? ФСБ и КГБ тебе Да. похеру, да? Да, Ты в да. тельняшке. Так. Вось што я магу ім прапанаваць. І табе таксама, ну не? Не хочаш цукерачку? З беларускай камунарачкі з нашага заводу не хочаш? Ну да, Спрабаваць пососи не его. хочаш? Чаму? Последний раз. Не хочаш спрабаваць, а петушок? Ну не пій гэтую мачу, навошта ты п'еш яе? Хочаш Он на тебя цукерачку? похож, З кстати. беларускай камунарачкі, петушок. Не хочаш? Бачишь, бачишь. Ты нейкі стрыманы гляжу, ну. О, ты выпіваеш, я таксама выпіваю, ты піва п'еш, я таксама. Давай вып'ем з табой. За праздник вы? Не, за твой таксама не будем пить. Ну, сёння ж твой праздник, ну не? Давай, не, Твой давай праздник, нормально, твой. давай нормально. Ну, вось мы тут спаткаліся, ну не? Давай нормально. Можно я то скажу? Тост? Так. Давай, слухаю. Давай выпьем за русских военных, каб яны вернулись из Украины живые, здоровые, но без ног, без рук и без яичек. Давай, будьмо. А можешь опустить камеру ниже трохи? Не, покажи, яка у тебе лейба. Там щось було. Лайба это А, жизни, тебе лайба. стыдно, ён боится ЦСКА показывать. Центральный спортивный клуб армии, так? Тебе стыдно? Стыдно за свою армию, так? Почему мне стыдно? Мне бы так само было бы стыдно. А як? А Я як? б её Ну, за 3 года ні водного обласного центра не взяли, позорище. О, пане. Ніводнага абласнога цэнтра не ўзялі. Позорышча. Другая армія И свету. взяли областного центра. Ніводных. А які абласны цэнтр узялі? Я что, торкает шнур? Ты что там? А які приди. абласны цэнтр узялі? Ну, расказвай, апавядай мне. Областной центр. Ну, апавядай, ну. Ну, які? Хоць адзін за 3 годы ўзялі, хоць адзін абласны цэнтр ці не? Мариуполь — это что такое? Это не областной центр. Нема такой в области Мариупольская. Маріуполь, що такое? Зацепився. Ви його знищили під. Ну. І то вас 100 азовців стягувало, ну, скільки тисяч вас, ну. Азовці — гэта машини, красавці, наші хлопці, ну. Ми їм так само допомагали в 22-му годі, ну. Білоруси, Это вот белорусы эти, все это за вот эти, Украину. которые плакали, стояли, что ли? Это вот эти гарный хлоп, что І ли? що Ты робили, про кого? плакали? А покажи Азов, мне это хоть одно которые, видео, коли вони которые вот плакали. эти еле-еле отскочили оттуда. Але покажи видео. Какое? Коли они плакали. Покажи видео хоть одно. Ну, Зайди вон, смотри видео. ну покажи. Где Ну, вот что ты сбросы это Зайди скидываешь? в интернет и посмотри, что у тебя интернета нет белорусского. Ну так заходи, ну что я буду твои вбросы спраўджаць. Ну. Ты скинул, ну то давай, кинул вброс, то давай доказывай, а не там. А как тебе доказать, в смысле? Не Ну так покажи, Опять возьми у своей. Документы Эй, чакай, эй. подписать. Не-не-не, чакай, возьми у своей подружки, у гэтай, которая лазит там, возьми у яе телефон и погляди, ну, и пробей, покажи мне видос гэты, ну, где яны плакали. Короче, слышь, Это, слышь, Ну, Базилио, возьми, эй, возьми у своей подружки, у своей коллежанки гэты телефон и покажи мне, ну. Ты же кинул сброс, доказывай, ці ты балабол. Кажуць заўсёды, ведаеш што, слова рускага нічога не каштуе. Вось. Ничего не Слово стоит русское- ваше слово слово россиянского. русское Вы много заўсёды, весит. вы все врете, вы все врете заўсёды. Давай. Не врет, белорусы не врут? Или как? Вы все вроте. Вы все вроте. Кто не врет? Ну вы врете постоянно. А покажи, что за пиво пьешь. Тебе какая разница? Одна дает, другая дразнится. Смотри, одна И дает. тебе порту болтается. Белореченское. Фу, что за моча? У вас нема нормального пива. Что это пиво? Это ты мочу пьешь, нейкую пьешь. Нормально это какое, по-твоему? Не знаю, козел чешский я пью. Ну, козлы пьют, понятно, Не, я чё, пью определился козла. по Я жизни. пью козла, а ты, козел, пьешь свою эту мочу По белгородскую, жизни, ці шо? по жизни, блядь, определился, козел А что ты пьет козла. подгораешь Все одразу? правильно. А что ты подгораешь, Пиво свинорусик? было бы черт, ты бы черт пиво пил. Свинорусик, ну не хрукай, ну не заставляй меня робить санкции. Ну во что ты подгораешь? Что здарилося у тебе? Что ты кидаешься на меня одразу? Что я тебе дрэннага На зрабіў? тебе кидаться, кому ты Эй. нужен, сявка, блядь. Эй, эй. Сявка — гэта твой Обида. дед. Обида, И ты с обида, 3 блядь. лет. Обида, обида. Эй, ну не хрукай, эй. Сидишь, блядь, очки напялил. Кидайся, блядь. Эй, ну что ты кидаешься? Давай нормально. Ты чё, в поросятне живешь? Похрукай, похрукай еще. Давай, давай, Ты чё, давай. спалил, ты чё, блядь? Плачь, Давай, плачь, свинорусик, плачь, похрукай, похрукай. Ой, ой, настрашили мяне. Ай, ай. Мяне, белорусского колхазника, тракториста, вы мне это Да настрашили. ты в свинарнике, что ли? Я ж возьму Вы какие вилы и вы? вас попру оттуль. Будете бежать до самой Чукотки. Сны, ты в свинарнике окочурился. Не, это вы в свинарнике. Это ты ж хрукаешь, ну не? Ну вот что ты подгораешь? Давай нормально поговорим. Ну что ты? Давай нормально поговорим. А с тобой о чем говорить нормально? Ты же Я ж нормально с тобой размовляю, что ты? Свинорус. открыл свой рот, Свинорус, блядь. ну, нормально, свинорус, нормально. Что ты? Ну. Нюканину свою раскрыл, там Чому ти начал одразу тут кидаєшся? свистеть. На во що ти хрукаєш? Давай нормально поговоримо з тобою. О чем с тобой нормально говорить? Ты же Ось, я маю неадекватный. питання до Говорю, тебе. Я маю пытанне да цябе. Брюканину свою открыл тут, блядь, и начал что-то, блядь, Я маю скапать. пытанне. Не, так я нармальна з вамі размаўляю. Я нават ніводнага мата не сказаў. Ну, толькі там, не, навогул, ніводнага мата нават не сказаў. А я что, маты сказал какие-то? Ты чё? Ну да, ты меня образил. Как? Ну, ты рознымі словамі непрыемнымі, свинорус меня обозвал. Какие? Навошта ты Маты там беларусаў? были? Навошта ты беларуса абражаеш? Што табе беларусы злога зрабілі? Дрэннага. Я флаг вообще, начнем с того, что Украина. Какая Белоруссия? Ты определись, где ты вообще и кто Еще ты по раз. жизни. Яшчэ раз? У тебя флаг Украины сейчас, а флаг сзади висит Беларуси. Ты определись, ты кто Ну. по жизни вообще. Ну, гэта не И что-то между там, Не, гэта не беларускі флаг, гэта флаг лукашэнкаўскі. Табе паказаць беларускі сцяг? Я табе зараз пакажу. Вось, глядзі. Вось. Вось гэта Это з'яўляецца што такое? беларускім сцягам. Нацыянальны Есть беларускі покажи, я сцяг. не понимаю, что там вообще. А гэта трапка, яна Не ў мяне сушыцца. Вот видишь, а ты говоришь, я давай табе і нормально бацьку поговорим. паказаў, бачыш, кажуць, памёр ужо. Ты бачыш, бацьку, кажуць, памёр ужо. Бачыш, якая лента мне прислали, кажуць, памёр ужо. Ты не бачыў навіны? Видишь, а ты говоришь, нормально с тобой поговорить. О чем с Я тобой зноў запаліўся. говорить-то нормально? Давай, што ты падгараеш, Дро? Давай нармальна, ну што ты? У тебя, начнем, ладно, с того, у тебя президент кто вообще? Твой президент А кто? я анархіст, у мяне няма прэзідэнта. А, Я сам сабе прэзідэнт. Понятно. Ты вольная птица, короче. Я орел. Я орел. О, знову нову адкрыў бутэльку, ну. Дзе непрабіваемы які, ну. Ты паглядзіце на яго. І што, смакуе табе? Не Смакуе? орел. Смакуе табе? Ці не? Ну, сказаў дал, ніводнага мата не сказаў, ну. Взял меня оскорбил, ну. Навошта ты меня абражаеш? Оскорбление не является матом. Мат и оскорбление разные. Оскорбить можно и литературным словом. А якія Без мата. А якія ты ведаеш літаратурныя словы? Раскажы мне. Идиот, например. Што-што? Идиот. А, гэта літаратурна, так? А что, нет? Ну, а я там ведаю, не ведаю. А можна табе пытанне задаць яшчэ адно? Что? Ну, я табе задам вопрос табе задам. Просты. Колькі будзе 3 ў кубе? Что? 3 в кубе сколько будет? Три в кубе? Да, А ты потом ответишь на мой вопрос? Естественно. 9. Молодец, правильно. Свой вопрос задавай. А зачем ты задал такой вопрос? Для чего? Ну так, паглядзі, ну, каб пазнаць твой уровень интеллекта твоего, твоей тупой головы. Ну, не? Ёб твою мать. А 3 в квадрате сколько будет? Чакай, ты мне ўжо пытанне задаў, правильно? Цяпер Ты маё чё задумал? пытанне. Ты что Не, задумал? не, чакай. Чакай, не. Дыялог 3 робіцца в так. квадрате сколько? Спачатку, ну не падгарай, эй, цішэй, цішэй. Цішэй. Глядзі, мы з табой дамаўляліся як? Я табе задаю пытанне, ты адпавядаеш, а пазней ты задаеш пытанне. Ты мне задаў пытанне. Чаму я задаў такое пытанне, ну не? Я табе адпавёў на гэта. Ну, цяпер Мы моя тебе калейка. задаем пытанне. Цяпер моя Эй, ты там подружка. Эй, Давай я з Чей ним Крым? размаўляю, табе слова не давалі. Цюль. Давай теперь мое 3 в пытанне. квадрате, ладно, подожди, 3 в квадрате. Не, я тебе форы не буду давать, москаль. Не-не-не. 3 в квадрате сколько будет? 9. Давай. Отвечай. Ты понял? Чей Крым? Съел. Теперь мое пытанне. Теперь я задаю вопрос. Пытанне? Что за Давай, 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 лыкай, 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 печенку сади. Молодец, молодец. Теперь я задаю пытанне. Чаму белыя медведзі не едят пингвинов? Белые медведи, что ли? Не едят. Ты где это с Википедии вопросы-то все качаешь? Ты где берешь их, блядь? Я зразумеў, вы ёлупні. Добра, хлопцы, астатняе пытанне. Ты мне два задаў, цяпер я яшчэ астатняе табе задам пытанне. Калі на СВО паедзеце здыхаць? Я если поеду не сдыхать, а вас таких жмурить. Да, ваших уже минус Хули миллион. тут, Ваших уже минус миллион. Молодец. Вот ты молодец. сидишь в Всё, своей ты тельняшке, уже, блядь. Давай, слава Украине, живи Беларусь, а ты спирдалей. Крепостны. Спирдалей.